Dai ni, mali zinhka nhtoi kaja ai, Yehowa Karai Kasang shaman ya ai chyeju nhtoi hta, hpunau ni yawng hte kabu gara hkrum tup lu majaw, hpang garai Karai Kasang hpe shakawn ai re. IKBC a 10 ning du hkrum ai, nawku Htingnu Htingsang hpe e, kabu gara hkam la lu ai majaw, Karai Kasang kaw ap nawng ai. Ndai zawn re ai hkawhkam kaba aten majaw hta e, anhte kalang mi bai Karai Kasang a chyeju hpe e, bai myit dum sumru let, matut na anhte asak hkrung lam a matu, hkrung lam a matu anhte Karai Kasang a mungga hte shangang shaka na aten re. IKBC 10 ning ngu ai majaw, dai ni madu hkrum ai ten hta, Karai Kasang a chyeju hte e anhte tsawra ai, Hpu Sara Hpai Zau Lawt hte mung, hkrum lu majaw mung, grai kabu re. Sara hte n hkrum ai mung grai na sai. Nang gaw, 2012, 13 hku byin gaw, hkrum kau ta, ta she rai sai. Nang gaw, kadai mung kadai man ang ai sasana, magam bungli hta, hkam di na anhte n hkrum lu, Karai Kasang chyeju re ai. Bai na, anhte Pastor Jeff hte mung, bai hkrum lu ai. Ya, bai hkrum ai shaloi gaw, Pastor Jeff mung gaw dingla wa jang gaw bai san na. Pastor Jeff dingla wa bai, ngai mung dingla jahpan de ai gaw, dai maga de gaw, kanai sai ngu na gaw, chye na la gaw rai nga. Pastor Jeff shi n chye na majaw, daram sha tsun ga. Sara Mungsan Awng ga byan ai shaloi gaw, bai shara wa ngu na, byan ya gaw ting i. IKBC 10 ning ngu ai hpe, myit hta, Sara Zau Lawt shi n-gun jaw ga tsun ai shaloi shalawm ai zawn, dai mung bai aru ai wa, 10 ning ngu ai hkrun lam. Thank you. Rai gaw, 10 ning ngu ai hkrun lam, ndai hpe yu dat ai shaloi, anhte htaw htaw le le grai n yu shi yang, n myit shi yang, hpa hpe anhte mai myit ai i nga yang, ndai Yesu Hkristu a nawku hpung, Karai Kasang a hpung shagu hpung ndai hpe woi awn ai, hpung up ya dai ni hte yang mali rai sa. Ndai lam gaw, mauhpa laklai ai Karai Kasang a mahkyen lam ai, kadai n myit sawn lu ai. Anhte shinggyim masha hku myit dat yang gaw, anhte chye na hku tsun ga nga yang gaw, nawku hpung langai ngu gaw, nawku hpung langai, hpung up langai. Tsun yang, dai hpung up ni gaw, dai hku, hkaw, si ten du hkra, hkum goi mat ai ten du hkra, dai nawku hpung gaw, hpung up magam bungli gaw, ngu ai hku na anhte shinggyim myit hku na anhte chye na. Rai timung, Karai Kasang a mahkyen gaw, shi a mahkyen masing gaw nga chyalu re majaw, mahkra shi jang da. Dai ni, IKBC nawku hpung gaw, hpung up mali, hpung up mali nga yang gaw, akyang mung n bung ai, sat mung n bung ai, woi zin dum ai ladat mung n bung ai, tsun shaga lam mung n bung ai. Anhte Sara Zau Lawt gaw rai, si mani hku sha ai shi wa e, ni sumsai hte galoi mu. Ngai bai rai yang gaw, tsawmra ra dinghkren ai hku na, shaga dat yang mung, na gaw nau shang na zawn nau n re, myit dawk dawk nga hku, tsun shaga jasat ai. Sara Mungsan Awng, Sara Mungsan Awng mung shi a zinlum ai lam ladat i leadership maga de e shi woi jasat ai lam, hpung masha ni hkan nang ai she, tsawmra she ba hkra hkra na ni woi jasat ai. Ya, Sara Naw Din, sagu kasha zawn i, Sara Naw Din zawn pyi bai a hkrup la ra na, shi e yu yang dai pyi a na na zawn. Karai Kasang a chyeju hte nanhte hpung masha ni, mauhpa, hpung woi sagu re ni, myu myu, du hkra ladaw, ginra masa, mabyi masa hta hkan na Karai Kasang gaw, shi shangun tsap dat ya ai. Sara ni mung shi ten du yang, Karai Kasang shi shangun ai hte maren, man ang ai hte, shi gaw du mat wa sha jang, magam lu ra sai. Ya dai ni, ngai gaw IKBC kaw gaw, shata kru pyi n du hku re, shata manga jan sai. Texas nawku hpung kaw ya ngai, gunoi mali ning rai wa sai. Texas nawku hpung kaw mali ning ram de du wa na ngu n shadu ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang a shabyin ai ngu gaw, anhte shinggyim masha ni gaw, aning di ngu n chye na ni. Kamsham na hta dai na ye, chyeju shakawn na hta. Tsun mayu gaw, dai ni 10 ning hpring mara raw wunli la ai ten hta e, Karai Kasang a mungga hpe anhte kalang bai shat lai lai nna, n-gun la na matu, mungga ga baw hpe e, Karai Kasang a magam amu hpe sumru yu nga u. Karai Kasang a magam amu hpe sumru yu nga u. Ndai ga baw hpe na dat ai hte tsawra ai hpunau ni, anhte kalang ta hpa baw hpe myit dum lu na i? Ndai IKBC nawku hpung a 10 ning ngu ai hkrun lam hta, gade anhte ni gade shakut lai wa ai, gade ap nawng daw jau lai wa ai, gade jam jau wa ai, gade yak hkak wa ai, kaning san ai hkrum kadup wa ai, ndai ni hpe sumru shangun ai hta e, dai hta lai di na grau ai gaw, Karai Kasang a magam amu hpe sumru yu nga u, mungga gaw dai re ai. Karai Kasang a magam amu hpe anhte gaw, makam masham hkam hku na anhte gaw, kalang bai nhtang sumru chyeju shakawn let, anhte gaw n-gun ban la na matu re. Dai hku n rai yang, hpa baw byin wa ta nga yang, dai ni nawku hpung ni law law gaw, shinggyim masha ni a arawng shapraw ai shara, shinggyim masha ni a social gathering shara byin wa ai. Dai ni America mungdan kaw e law law byin wa sai. Shinggyim myit mang lam hku na, anhte sa wa shaloi gaw, Karai Kasang a amu hpe n lu myit sawn mat ai. Shaloi gaw, Karai Kasang a amu hpe n lu myit sawn yang, Karai Kasang a chyeju hpe gaw, anhte n lu dum ai. Dai gaw e grau ai gaw, Karai Kasang a mahkyen hpe anhte n hkap la lu wa ai. Dai hta bai dinglai mat wa shaloi gaw, nawku hpung ni gaw, ga garan mat wa ai, hten za mat wa ai, Karai Kasang gaw shi n shanu ai shara hpe gaw, shi gaw tsang ayai kaw na sha re. Anhte Chyum laika gaw law law mu ai. Dai dan dawng ai ga shadawn gaw Babela langchyi hpe anhte mu ai. Shinggyim masha hku na grai n-gun dat na galaw sa wa ai, n-gun shaja magang, Karai Kasang shi a masing masa shi a magam amu lam hte nhtan shai wa majaw, ma shabra kau dat ai. Shanhte gap ai Babela langchyi mung n byin mat wa. Tsun yu gaw, dai ni nawku hpung a gawde ai 10 ning hpring aten daw hta, dai ni anhte mara yaw, mara hpyi nem ai, wunli la ai hta, ndai ga baw gaw, dai ni IKBC hpung masha ni, ja wa, kalang bai myit aru yu ra ten re. Ndai ga baw hpe e, ading tawk hku na, Hpaji ningli shara gaw anhte hpe shadum shalun da re. Hpaji ningli daw kaba 7, kaji 13 kaw na 18 kaw rawng ai re. Kaji 13 hpe hti na nngai. Karai Kasang a magam amu hpe sumru yu nga u. Shi hpan tawn da ai magaw chyalu hpe kadai wa malan lu na rai ta? IKBC nawku hpung ndai zawn de byin wa lu na matu, Karai Kasang gaw mahkra shi lajang da sai re. Ndai gaw e, hpung woi sara ni du wa ai lam, mabyin lam ni hpe e, mayat sha, anhte sara zawn gaw tsun dan wa ai lam ni hpe anhte madat yang, anhte na lu na re, grai galu na tai majaw ngai gaw n tsun sai. Du wa ai lam ni grai, anhte ni nan gaw pyi n hkawn lu ai. Karai Kasang shi galaw wa ai magam amu hpe, kalang na anhte hkrit ai, sara ni nan mung hkrit ai, n gwi ai, grai myit kaji ai, gawng run ai ten nga. Rai timung, chyum mungga gaw tsun da hte maren, Karai Kasang a magam amu gaw Shi woi awn shi galaw nga ai, anhte hpe shangun ai. Dai gaw anhte gaw hkan nang taw re majaw, dai hte sha n-gun ban la. Asi si wa ai, galu kaba wa hpe mu shaloi, anhte ni nan pyi bai mau ai, dai ni ngai kaja wa mau ai. Dai ni 10 ning ladu hkum ai dan hta, IKBC nawku hpung wu di di hte, 10 ning gaw, Pastor Jeff mung mau na de, anhte hpe shawng nnan kabu gara hte hkap hkrum la, nawku shara jaw ai. Aya ahkak byin taw nga ai gaw, e, Pastor Jeff, sau gaw, aya gaw One Vision Church rai sai, e, aya gaw kaga ai rai sai gaw. Nanhte na myi gaw i galai mat wa, e, Karai Kasang a magam amu gaw tsun lu lu yang, mau na lam lu law wa, e. Dai gaw nawku ten hta, Pastor Jeff shara jaw ai. Nanhte kam yang gaw, ndai nawku htingnu, shanhte nawku gaw, dai gaw mai yaw, ngai sa yu yang, ndai gaw nawku yang gaw, myit pyi rau ji na gaw, she le, nga ai gaw, anhte marai, shi jan dang ma ni hte, rai di, kawng yang myit hkun lam re wa, kawng na kaba gaw, myit kaji na gaw, le, kaji ni hte, kaji shara tam hkawm ai hte, ni 10 ning hpring ai hte, kaba ai shara. Ndai gaw, tingnyang galaw dat yu, n-gun n lu, ndai gaw bai galaw yu. Ya bai hpring wa, n-gun bai n lu yang, gara di bai sit wa na gun je ya. Jat maga de she dan sa. Tsun yu Karai Kasang galaw mat wa hpe, hkan yu na, ngai pyi mau taw nga. Ra Zau Lat mung mau na le. Ra Maw San Awng mung, yu di na chyeju shakawn mau na le. Dai ni Sara Lu Din, shi mung, shi woi awn ai ten gaw, ndai zawn e na, nawku htingnu ni bai hkam la wa lu, shi mung mau na le. Hpa majaw, anhte langai ngai kadai mung, kung kyang na ndai expert, tsawmra mi shakung shakyang karang da na du wa ni ngai ma n lawm ai. Hta hkrup re ai Karai Kasang e rim ra na, kabai bang, kabai bang re gaw, nga du wa ni hkrai sha rai nga ai. Karai Kasang a amu gaw grai mauhpa la lu ai. Ndai hpe e mu lu ai. Dai majaw, hpaji ningli sara wa tsun ai. Anhte a asak hkrung lam, Hkristan asak hkrung lam gaw, anhte a matu nambat langai ahkyak ai gaw, dai ni anhte ni Karai Kasang a magam amu hpe adum sha sumru yu nga na matu le. Dai ni ndai lami laman kaba ten hta chyeju shakawn ai, lami laman kaba ten hta Karai Kasang a chyeju hpe, Karai Kasang a amu hpe lang bai sumru yu nga, tinang a lam hpe malap da ga, tinang a lam hpe tsep kawp malap da ga, ndai anhte na poi n re. Yehowa Karai Kasang a amu, shi a mauhpa magam amu hpe anhte hkrit awn nga ten re. Ndai hpe anhte kalang bai nhtang aru yu na matu re. Ndai gaw, hpaji ningli sara wa gaw, Karai Kasang a magam amu hpe shi definition shapraw da, lachyum shapraw da. Karai Kasang galaw sai yang gaw yawng kaja hkrai n na re ngu, anhte ga a gaw kaja ai. Rai timung, nang gaw, hpaji ningli sara wa htawng dun da nga, anhte Karai Kasang a amu lam hpe shi sumru yu let, shi anhte hpe sakse hkam da nga, hpa baw ta nga yang, Matut na daw ji 14 kaw na hti wa shaloi, nga mu nga mai ai aten ni, kabu gara nga mu, matsan mayan hkrum ai aten ni, sumru yu nga u. Kaja wa shinggyim masha gaw, tinang a hpang e hpa byin na ra ai hpe n chye sawn lu hkra, Karai Kasang gaw dai lam lahkawng hpe kapyawn tawn da wu ai. Dai majaw, anhte ni gaw nga mu nga mai aten mung nga na re. Dai na matu mung anhte gaw, ya galai mung, ya kabu gara let ala nga ga, rai nga i. Matsan mayan tsin-yam hkrum ai ten mung, du na re, de a matu mung shajin da ga. Chyum laika gaw asan sha tsun ai. Kalala anhte Hkristan ni gaw, nga mu nga mai, kabu pyaw hpe sha ra ai. Ndai gaw, chyum mungga lam hte grai shai mat wa sai. Nga mu nga mai ai aten mung nga na re. Dai hta mung, kabu gara i, chyeju shakawn nga ga. Matsan tsin-yam hkrum ai aten mung nga na re. Dai aten hta mung sumru yu ga, sumru yu ai ngu gaw, tinang a ra rawng gawng kya lam, i shut hpyit mara lam, sumru ai hte maren, Karai Kasang a mahkyen lam hpe grau na myit ru yu ga. Ngai hpe, anu anwa ni hpe, Karai Kasang gaw hpa baw wa hkyen nga kun? Dai ni anhte, Munghpawng Myanmar mungdan gaw, dai ni, majan byin ai chyawm gaw n laklai ai, galoi mung anhte shara ni gaw mabyin taw nga. Kaning ya, mungting kalang bai hpyen dap zing ai law nga na, anhte shut ai ten hta, anhte grai wa Hkristan ni na matu grai wa kajawng na lam mung n nga. Hpa majaw na gaw, hpaji ningli sara wa htawng dum da sa, anhte hpe tsun dan da sa. Ndai ten gaw, Hunghkawng Myanmar mungdan masha ni rau na anhte Hkristan ni gaw, sumru yu nga ai ten, Karai Kasang a mahkyen lam, Karai Kasang a masing lam hpe aru yu na shi hpang de sit shang ai ten rai nga ma ai. Matut na daw ji 15 de grai yu shaloi, ngai kaman nga ai aten e, ndai lam yawng mayawng hpe ngai mu da se ai. Dinghpring ai wa gaw tinang a dinghpring ai hta htum wa ai hpe mung, tara nlang ai wa gaw tinang a tara nlang ai hta asak galu nga ai hpe mung, ngai mu ni ai. Ndai hti dat ai hte anhte kalang ta shingran mu na gaw, anhte a dinghkum salang ru kaba Tan Shwe hpe shingran mu na rai nga ai. Zingri magang, asak galu magang, dai she galu law bang, bang nga pyi ni, chye na pyi yak na zawn na, nang gaw tsun da nga. Karai Kasang a shi mahkyen hte shi sa taw nga ai. Shi galaw nga ai lam ni gaw mauhpa lam ngu hte le, ndai hpe anhte hpe shadum nga ai. N htap mat na matu, back gear de anhte n dinglut na matu, anhte hpe galoi mung, ndai hpe n shat jaw ya nga ai lam re. Daw ji 16 hta ladu lai hkra hkum dinghpring dum yet, ladu lai hkra hpaji hkum rawng dum yet, hpa majaw tinang hkum a akyu hpe jahten yu n ta? Ndai gaw anhte shinggyim myit mang lam, anhte langai hpe hta galoi mung byin chye na ni. Kalang lang manang hta loi dawn jan ai hku, du wa, su wa, chye wa, chyang wa yang, ga shaga ni n hkrem n hkrem nga wa i? Shadum da nga, ladu hkum shalai, ndai ladu hkum shalai ngu gaw, grai lang lawm ai chyum laika gaw. Lama ma shut hpyit ai lam ngu hpe tinang galaw hkrup ai yang gaw, lawan hpe kaya su, ladu hkum shalai. Karai Kasang gaw dai ladu shalai hpe gaw n ra ai. Dai majaw, yubak masha ni gaw shut wa na re gaw, tak sawn n yak sai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe nan dat ya ai nga sai gaw, nang gaw, Karai Kasang gaw yawng anhte hkum tsun ga nga yang gaw, sawn da chyalu, toi da chyalu rai sai. Shinggyim masha ni gaw hpan da ai, Adam yan Ewa pyi naw, madat ai, shut sai shi tara hpe tawt lai sai nga yang gaw, hpang na generation ni gaw kahtap hta, kaji kawoi ni shut ai hta, kanu kawa hkam hkawng, sawm, kashu kasha ni, gaw jat hta jat, grau jat wa na re hte. Dai majaw, ladu n lai na, ladu lai hkra ngu ai ndai gaw, anhte hpe dai ni, anhte a Hkristan asak hkrung lam hta e, anhte hpe shadum ya ai mungga kaba mung rai nga ma ai. Kaji 17 hta, ladu lai hkra hkum n hkru e, dai hta kaga hkum angawk e, aten garai n du shi yang, hpa majaw si mayu a ta? Ya ga la anhte ni chyum laika hpai wa shaloi, ladu lai hkra hkum n hkru nga gaw, loi gaw mai n hkru, mai na sumgun gaw nga nga ai. Tinang na tinang ndai justify galaw na, ndai hpe n-gun jaw na tsun taw n re. Byin taw nga ai hpe e, byin htim ai. Mungga hku na gaw Karai Kasang gaw matsun taw nga ai. Ndai hpe n-gun jaw ai n re. Ladu lai hkra hkum n hkru nga majaw, loi gaw mai n hkru n hkra mai galaw ai ngu hpe n-gun jaw taw nga n re. Hkum galaw nga ting galaw taw nga wa hpe shadum ai re. Nang uwa gaw hkum byin ngu ga rai nga ai. Karai Kasang masat da ai jit na dai lai ai kaw na gaw nang n loi yaw ngu ga rai nga ai. Dai ni anhte langai hkrai, hpung sha ni sha n rai, hpung woi ni kaw na gaw, Karai Kasang a jit na ndai hpe anhte gaw, standard shi a masat da ai lam hpe, anhte gaw uwa n mai, hkang da, dai majaw Chyoi Pra Wenyi gaw galoi mung anhte hpe shadum ya ai, anhte gaw nga ai ngu hpe anhte mungga hku na sharin la lu re. Dai gaw, 3 daw ji 18 hta e, ndai ga hpe e hta la na mai nga ai. Dai hpe hkum tat kau e, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai wa gaw, dai lam yawng hta awng wa na ra ai. Dai zawn re ai lam ni mahkra hta tawt lai lu na, awng wa ai, nga yang gaw, bai dik tup wa ai. Dai mahkra, n jaw n gang ai lam mahkra hpe, dai kawt lu lam, pyi na le, hpajing mi sara wa anhte hpe shadum ai. Dai hte maren sha, Shakawn Kungdawn sara mung anhte hpe shadum ya myit, tingnyang up wa, tingnyang up na mung hti ai hpe mung na dat ai. Shakawn Kungdawn 103, kaji 1 kaw na 5 gaw e. Dai ni anhte hpa majaw, mara raw ai, bai na wunli la ai lam hpe anhte galaw ra nga ta, ndai zawn e Dawi man hpe na. Ndai gaw e Shakawn Kungdawn sara, shi tsun da hte maren, nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai amying nsang hpe sha-a nga u. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau ai, Dawi a shakawn lahkawng ga ngu na ndai hpe shingteng da ai. Ndai hku gaw, bless the Lord. Anhte mahkawn byin nga ye, "Bless the Lord, O my soul," nga ye. "Bless the Lord, O my soul," nga, anhte wa nhtang hte Karai Kasang hpe bless nga hku e, shaman ai hku bai chye na nga ye. Dai hpe tsun ai. Karai Kasang hpe sha, anhte gaw hkungga la ai, shagrau sha-a nga ai, ndai na, lang da nga ai. Hpa majaw i, shi galaw ai magam amu gaw, anhte hta dik tup taw nga ai, anhte hkam la taw nga ai. Dai ni nde n law wa ndai ten lu hta anhte hkam la taw nga ai. IKBC kaw du nga ai, ngai lang hte lang mung, galoi mung tsun pyi ai. IKBC kaw ndai nawku hku hta nga nga ai, gu hpung sha ni, galoi mung hkrat sum ai mung n nga ai. Hkrat sum na rai yang, moi bai hkrat sum sai. Karai Kasang gaw ndai nawku hku hpe shaman ya nga ai. Dingdawng shaman ya nga ai. Dai majaw anhte gaw chyeju shakawn na lam nga ai. Ndai nawku hku kaw shang lawm ai majaw, wora law, lera law nga anhte kalang lang shinggyim masha hku na myit ai amyu myu hku, nawku hku hte sha na, ndai nawku hku gaw, Karai Kasang e myi mahkyen hku na shi lajang da sai re majaw, myit ai shawng e tsun sai, hku rai mali rai sai. Karai Kasang shaman da ya, nawku hku re. Ndai kaw shang lawm ai, hpung masha ni ya bai hkawt sit wa ai ni, double, triple blessing hte, ru yak lam ni, hpa ni yawng hkra lai sai. Shaman chyeju hkrum lam hta, nanhte hkawm nga ma ni dai. Dai majaw, bless the Lord, O my soul. Karai Kasang hpe hkungga la ai, daw jau ai, shakawn ai, aten nhtoi rai nga ma ni ai. Shakawn Kungdawn sara gaw hpa majaw ndai hpe anhte galaw ging a ta, daw kaji 3 kaw na 5 kaw e, adan aleng hta tsun da ai. Daw kaji 3 hta, na a yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai. Na a ana ahkya mahkra hpe shamai ya nga ai. Yubak lam hpe tsun ai shaloi gaw, Karai Kasang shi jahkrat da ai, masat da ai, hpe tawt ai lam mahkra gaw, yubak sha ai. Maga mi hku tsun ga nga dai loi hku nga, tinang byin mayu ai, tinang ra ai hku asak hkrung ai lam mahkra gaw, yubak kaw shang sai. Hpa majaw nga, Karai Kasang shi shabyin mayu lam hku na anhte n hkawm mayu wa ai lam mahkra gaw, yubak tai mat sai. Ana ahkya lam tsun ai sha anhte machyi makaw lam hte sha anhte wa myit dum na re. Ana ahkya ngu tsun sai kaw na gaw, masha dai hta e bawng brum mat wa, machyi hkrum mat wa, grit yawm mat wa ai lam. Ning re kaw na, Karai Kasang gaw mawai la ai. Anhte hpe n kaw n wai tsawra myit hte, dai grace nga i. Dai hte e Karai Kasang n kaw n wai tsawra myit hte anhte hpe mawai la ai chyeju hpe anhte hkam la lu ai, madat ya ai, masin ya ai. Dai ni anhte langai hprai hpe, sara ni a mara hpe mung Karai Kasang dat ya ai. Hpungwoi ni nang gaw, hpungwoi wa shaloi, nanhte hpung masha ni hpe, grai gaw jaw na re ai ngu na, woi ai gaw rai nga, woi matsun ai, sharin ai, lam woi gaw rai timung, Karai Kasang na man gaw shut na sha ai, mara hpe n jaw ai, dai mara hpe mung gaw ya. Dai hte maren hpung masha ni mung, sara ni hpe n-gun n du, kalang lang hpung masha ni mung sara ni hpe zaum mara bai checking bai hkan i, sara ni hpe ning yu, Dai sara ni gaw gara hku rai nga ta, dai sara wa gaw gara hku ta. Loi apau, anan nau n te nga ai. Loi n hkyen nga ai. Anhte myit da hku n rai nga ai. Tinang myit da hku nhtang sara ni hpan na hku, nawku hpung ni law law byin ai. Anhte ngai gaw, dai hpe gaw, galoi mung jai ja chyawm. Hpung woi sara ni gaw, masha ra ai hkan na matu n re, masha ra ai hkan sai kaw na gaw, Karai ra ai n byin sai. Dai majaw, Karai a magam gun ni gaw, Karai matsun ai hpe anhte gaw, chye nga dingdai, n chye n su su n mai. Anhte gaw, ndai lam hpe hkan na, sharin na, shadum na. Dai majaw, kalang lang, n du n dawng lam mung gaw, grai katut ai i. Rai timung, Karai Kasang n du n dawng mat na gaw, grau hkrit ai. Dai hte maren sha e, hpung masha ni mung, dai ni anhte tsawra ai, nu wa hpung masha ni, anhte mung, Karai Kasang mara dat ya hkrum ai ni e, Karai Kasang n dawng mat na hpe gaw, grai hkrit ra ai. Mali hta, na a asak hpe n sung hku hta na, shi hkye hkrang la nngai. Chyeju hte n gaw n gawai ai lam hpe shagup ya nga ai. Dai hta grau na gaw, hpa baw naw hkap na, wunli wungau chyeju akyu ra ai jaw ai i, nga yang, daw kaji 5 hta, nang gaw kalang zawn ram prat bai pra lu hkra, na a prat hpe mai kaja hte shakat nu ai. Dai ni nang gaw du nga ai, tsawra ai, IKBC, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung masha ni, nanhte a asak hkrung lam ni hta e, gawng run mat ai, tsawmra mi nanhte a aprat la hpa n nga, nanhte a aprat e grit yawm mat wa ai, n naw rawt na zawn pyi n re ai mabyin ni nanhte hta nga na re. Nanhte lam kaw na Karai Kasang gaw, kalang zawn i ram prat bai pra lu hkra, nanhte hpe shakat sai. Dai majaw, ndai Yehowa hpe n shakawn yang, anhte gaw kadai hpe shakawn na? Ndai Yehowa anhte hpe mara dat ya ai. Ndai Yehowa kaw na wunli hta lai na gaw, kaga hpa baw naw anhte a matu ahkyak na, anhte a matu kaga hpa n nga ai. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang a magam amu hpe sumru yu na matu, hpaji ningli sara anhte hpe tsun ai ten hta, Yesu Hkristu a matsun ga hte hpungdim da mayu re. Yesu Hkristu a Karai Kasang a magam amu hpa baw re ngu hpe shi shaleng ya, kadun ngu hpe shaleng ya ai. Yawhan kabu gara shiga laika, daw kaba 6 kaji 28 kaw na 33 kaw, lawm ai re. Yawhan daw kaba 6 kaji 28 kaw na 33 pran kaw lawm ai. Dai gaw 28 hpe hti na re. Dai majaw, shanhte gaw, anhte Karai Kasang a amu gun hpai na gaw, kaning di na rai ta, ngu nna shi hpe san wu ai. Madat shawa ni, Yesu Hkristu hpe san ai. Dai sa, tara lam kaba la ai, law la ai. Gara hku gun na ta, gara hku Karai Kasang a amu hpe wa, anhte wa, mai gun hpai na ta, hkai shamat hkai kaba. Daw kaji 29 gaw, Yesu gaw san ja ai. Karai Kasang a amu ngu ai gaw, shi shangun dat ai wa hpe kamsham ai lam ngu ai, rai nga ai, ngu nna shanhte hpe htan wu ai. Kadun mi hta e, Yesu Hkristu hpe madung dat na asak hkrung ai hpe, ndai gaw Karai Kasang a amu rai sai. Shaloi anhte tsun taw nga ai, tsaw na gaw ya, nawku hpung gaw anhte ap nawng ai, daw jau ai, law lam amyu myu hku re ai, ndai gaw, gara hku ta, ndai gaw Karai Kasang a amu jahpan gaw n lawm sai i? Dai nkau mi gaw, myit la hkra na bai ndai ginhka ai i? Gara hku ginhka ai i nga? Ndai gaw, hpung amu rai nga, dai gaw Karai Kasang a amu rai nga ai i? Tinang myit lu hku na nawk bai gara na rai nga, ndai gaw masha dai, ndai gaw nawku hpung, hpung bungli hte Karai Kasang a bungli n bung ai lu rai nga i? Laika gaw dai ram chyum hkra gaw, myit tawng yin chyum dat. Asan sha dai i, kadun dinghkrai hku sha tsun da, Karai Kasang shangun dat ya, Yesu Hkristu hpe baw shatai na, Yesu Hkristu hta galu kaba wa ai asak hkrung ai. Yesu Hkristu hpe sha nambat langai shara kaw tawn nna asak hkrung ai. Myit mang galaw hkum sa, dai gaw Karai Kasang a amu rai sai. Dai majaw anhte kalang lang, Karai Kasang a amu gun hpai nga ai, galaw nga ai nga timung, Anhte ra ai hpe mahtang anhte galaw taw nga ai kun, dai dinglik lu ra. Kaja wa chyum mungga kaw na matsun hku rai nga ai. Texas buga hpung gaw ndalang hte hkra na ai sha, kalang anhte sara ni sha kun ngu n re i, ntau hpung salang ni n nga i, Karai Kasang a magam amu gun hkrai a grai shakut nga ai, grai galaw nga ai, nga na, tsawra ra, n-gun la ai ga gaw rai nga ai, rai timung, kaja wa, Yesu Hkristu a matu, Yesu Hkristu hkang ai, ndai lam hta e tsap ai lam gaw rai nga ai. Tinang a arawng shapraw na wa rai nga ai. Hpa baw grau tsun di dai nga, anhte mung hpung rawt lu wa ra. Tsawra mi, masing hte tsun ai, masing lam hte tsun, ngai gaw pyi kajawng, chyum masa hte n htan shai ai. Ra hku tsun ai nga, ya anhte nawku hpung gaw, du wa na gade hpung gaw, ra hku byin ra, ngai gaw hkrak ai. Rai timung, Karai Kasang a mahkyen, Karai Kasang lajang ai lam gaw, gara hku re ngu gaw aru yu nga ni, Chyum laika gaw hti yu na, dai mungga hku na shat lai lai na gaw dingdaw yu nga ni, ndai grai ahkyak ai hku re. Kalang anhte gaw tinang galaw mayu ai byin mayu hpe jang, madung dat ai. Ngai gaw asan sha shadum ai, gaw, hpung salang hpe. Nawku hpung a magam bungli, sasana magam bungli gaw anhte shang tsap ai, ngu. Anhte ni grai myit mahkyen da na, ndai gaw shang tsap ai n re. Karai Kasang e jai lang ai majaw, shangun ai majaw sha anhte gun hkrai lu re, shang lawm lu re. Hpung sha ni hkum tsun nga, IKBC nawku hpung sha tai lu re. Karai Kasang ahkang n jaw yang, nanhte n tai lu ai. Hpung magam gun ni Karai Kasang jai lang yang sha, anhte gun lu zawn, nanhte mung maren sha ai. Kansas Buga, wada, shanhte myit rawt ai lam gaw rai nga, grai mai kaja lam rai. Rai timung, mungga lam hte shai wa yang, ndai gaw yubak tai wa, anhte shadum ai. Madu gaw n mai shalai ai gaw i, tet chyaw ai gaw kaja timung, Karai Kasang kaw du hkra wa, hkrang wa gaw, hkra wa gaw, dai matu hta gaw n mai tet chyaw ai. Chyum mungga hte daw na, dai mungga lam hte anhte gaw hpyi, mungga ngu tsun ai shaloi gaw anhte nye hten tsun sai. Yesu Hkristu. Yesu Hkristu a hkajang ai lam hpe, woi awn ai lam hpe hkam la ai asak hkrung ai, ndai gaw, Karai Kasang a amu ai rai nga ai, ngu na Yesu Hkristu shi lam htet da ai. Dai majaw, tsawra ai hpunau ni, dai ni, IKBC 10 ning kadu hkrum ai. Nawku Htingnu hpe e, anhte kabu gara hte hkam la lu, Karai Kasang kaw ap nawng ai. Chyeju shakawn ai nhtoi ladaw hta, Karai Kasang a amu hpe anhte sung sung li li bai aru yu ga. Chyeju shakawn ai ngu hte sha n ngut nga ai. Karai Kasang lajang mat wa ai. O, nnan hpang wa de kaw na, shi galaw mat wa ai lam rai nga ai. Anhte lapran na yak ai hkak ai lam mahkra lapran hta Karai Kasang shi galaw mat wa ai lam ni, mauhpa lam ni hpe gawn yu ga. Dai chyeju lam hpe anhte shakawn nna, dai ni anhte Karai Kasang kaw e anhte yubak mara hpe hpyi nem ai. Ndai zawn e anhte hpyi nem shachyang ai, Karai Kasang gaw raw dat chyalu re. Chyum mungga kaw matsun da hte maren sha anhte sa ga, chyawm kanawn shara hkum tsun ai. Shi gaw sit shang ai, hpyi nem ai, raw dat ya ai, hpyi masin mahkra hte. Dai hte maren, wunli lam, IKBC nawku hpung gaw, ngai atsawm sha yu shaloi gaw, wunli jaw da ai, Karai Kasang shaman ya nawku hpung rai nga ma ai. Dai hpe anhte hkang zing na lit mung gaw nga ai. Karai Kasang kaw na shaman chyeju ngu hpe anhte gaw hkam la na pyaw na matu shan, ndai hpe e hkang zing ai hte hpawn anhte gaw matut na sharing ga de, dai de shadu lu hkra, hpung sha ni makam masham ni gaw, dai mungga hte du ra nga ai, ngu na, Karai Kasang a magam amu hpe sumru yu nga u, ngu ga baw hte e, Karai Kasang a mungga hpe e, n-gun jaw ai.